Parlamentu Nasionál fó onra ba dedikasaun estraordinária saudozu Lú-Olo, ne'ebé harii no prezide Parlamentu Nasionál ho dignu no kredivel, hanesan órgaun lejizladór iha nia lideransa. Sesta-feira ne'e, ho laran triste, Parlamentu Nasionál realiza sesaun solene hodi presta omenajen ikus ba saudozu eis-prezidente Parlamentu Nasionál, Francisco Guterres Lú-Olo. Maske fizikamente saudozu la hamutuk ona iha mundu ne'e, maibé ninia ilhas, fotografia no imajen, no filmajen, ninia motivasaun no memória sira durante lidera Parlamentu sei la mout husi sira-nia fuan. No durante lidera Parlamentu Nasionál iha primeira lejizlasaun, saudozu lidera ho pasiénsia, sabedoria no lealdade, sempre halo diálogu no diskusaun hamutuk ho membru sira. Triste ida mai bankada CNRT, lori bankada nia naran, lori partidu CNRT nia naran, husi ami-nia prezidente do partidu no sekretáriu-jerál, ho kuadrus no militantes partidu CNRT tomak, hakarak atu partilla ami-nia kondolénsia ne'ebé kle'an ba inan-faluk no oan-kiak sira, ba família boot Osu Viqueque, ba povu Timor-Leste tomak, ba Estadu ou nasaun, no mós ba Partidu Fretilin, hosi ninia sekretáriu-jerál, ho estrutura tomak, hosi nasionál to'o ba iha baze. Ita hotu sente triste no lakon figura importante ida tebes iha ita hotu ninia leet. Iha momentu ne'e mós ami lori, ami hotu ne'ebé ohin temi nia naran, hakarak atu hato'o de'it ami-nia agradesimentu no obrigadu la hotu ba sakrifísiu no legadu tomak ne'ebé aman maun Doutór Francisco Guterres Lú-Olo fó ba rai doben Timor-Leste, fó ba povu Timor-Leste, iha faze rezisténsia ba ukun rasik an, no mós iha tempu konsolidasaun ba instituisaun Estadu Demokrátiku i Estadu Soberanu Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Plenária solene ida-ne'e atu haksumik an eternamente iha Parlamentu Nasionál no nasaun Timor-Leste. Nu'udar kriatura Maromak nian, ami hotu konsiente katak ami-nia tristeza no matan-oin sei la satan ita-nia pasajen ba iha fatin rohan-laek ne'ebé hatuur nanis ona ba ita hotu hodi hakat tuir ida-idak nia tempu. Basá ita-nia moris hodi hamaluk malu iha mundu ida-ne'e, iha nia rohan atu hakotu no iha nia ninin atu taka hosi ida ba seluk. Ami konsiente no neon no laran katak Sua Exelénsia Kamarada Prezidente Francisco Guterres Lú-Olo, hanesan ami-nia líder ida no aman ida iha Parlamentu Nasionál no nasaun Timor-Leste, mak ami hodi dirijentes no militantes simpatizantes Partidu Demokrátiku nia naran, no haraik an hodi fó onra no glória ba ita-nia determinasaun totál no dedikasaun estraordinária iha luta brutál no naruk hodi hasoru invazaun no okupasaun durante tinan 24 nia laran. Dirijentes, militantes no simpatizantes Partidu Demokrátiku mós fó onra no glória ba ita-nia dedikasaun estraordinária hodi harii no prezide Parlamentu Nasionál ida-ne'e ho dignu no kredivel hanesan órgaun lejizladór iha ita-nia lideransa. Sua Exelénsia Kamarada Bankada Parlamentár Fretilin sente laran susar tebes tanba lakon husi ita-nia leet líder timoroan ida, Doutór Francisco Guterres Lú-Olo, kombatente libertasaun nasionál, restauradór da independénsia, prezidente Asembleia Konstituinte, prezidente Parlamentu primeira lejizlatura, prezidente Repúblika Demokrátika Timor-Leste ba períodu 2017-2022, no prezidente Fretilin. Ne'ebé hakotu nia jornada moris iha Malázia iha dia 21 de junho de 2026. Francisco Guterres Lú-Olo, ho idade joven sai militante no hako'ak kauza libertasaun pátria no libertasaun povu. Povu tomak ne'ebé sente lakon boot ba líder ida ne'ebé determinante ho kualidade inkrivel. Iha momentu tristeza ida-ne'e, bankada PLP hato'o ami-nia sentidu kondolénsias kle'an ba família enlutada no ba ema hotu ne'ebé fahe lasu raan, amizade, no luta hamutuk ho saudozu iha FALINTIL ba autodeterminasaun, nune'e mós ba FRETILIN no povu Timor-Leste em geral, ne'ebé ohin loron halerik ho matan-ween, tanba lakon sira-nia figura notavel no estadista ida. Timoroan hotu ohin halibur iha atmosfera tristeza kle'an, maibé nakonu ho orgullu no respeitu. Ema hotu akompaña Doutór Francisco Guterres Lú-Olo nia perkursu husi estadista loloos, figura ida ne'ebé dedika nia vida tomak, hanoin tomak, hodi harii Estadu de Direitu Demokrátiku ba sosiedade ida inkluzivu. Saudozu mós nu'udar figura sentrál iha istória kontemporánea Timor-Leste nian. Hato'o ami hotu nia sentida kondolénsia ne'ebé kle'an tebes. Maibé, ita-nia omenajen labele hela de'it ho liafuan furak, retórika parlamentár ninian. Ita-nia omenajen tenke transforma ba asaun ho dignidade. Tanba ne'e, husi plenáriu ida-ne'e ho kualidade hanesan deputadu, ho laran hakritan bolu atensaun boot ba Estadu, nu'udar obrigasaun morál no istórika atu garante katak feto-faluk no oan-kiak sira husi saudozu eis-prezidente Doutór Lú-Olo moris ho dignidade, hetan sasin no apoiu ba sira-nia moris, no hetan seguransa no respeitu ne'ebé sira merese. Kuidadu família sira husi ema ne'ebé fó sira an moris ba ukun rasik an, la'ós tulun ka favór ida, ne'e nu'udar devér sagradu ba Estadu soberanu Timor-Leste. Aleinde ne'e, Parlamentu Nasionál mós husu ba Estadu nu'udar obrigasaun morál no istórika atu garante saudozu nia espoza no oan-kiak sira tenke moris ho dignidade, hetan sasin no apoiu ba sira-nia moris, hetan seguransa no respeitu ne'ebé merese sira hetan. Tanba saudozu Lú-Olo durante nia moris dedika an tomak ba autodeterminasaun no ba konstrusaun Estadu Direitu Demokrátiku. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.